Je m'attendais à voir la rose monter et descendre sous la respiration. Puis j'ai réalisé que non, car la statue est morte, au lieu de penser qu'évidemment non, puisqu'elle est en pierre. Si la mort sera se farniente sur terre, comme sieste dans la charrette de labeur, il faudrait toujours passer, ne jamais savoir si c'est un déménagement, un emménagement, ne pas deviner à quel bout en sont les choses, être toujours au milieu du pas mauve et amoureux dont bien vouloir être l'éternel tierce derrière, hypnotisé de la rime. Être la pax fluo exprès derrière, fluo exprès pour que ce soit un peu normal de ne pas trouver sa paire de couleurs. J'ai vu la flaque servir d'ombre grandiloquente, le chou éclabousser bouquet. Et il faudrait des essuie-glaces à nos miroirs le matin pour effacer nos visages, vivants, mélange de traits et de ronds. Où aller mort comme les poissons laveurs de vitres, essuyer le ciel. J'aime que chaque tombe soit un petit monde en soi, et que la statue de lune ne soit pas à la même échelle que celle d'à côté, et qu'ainsi le Christ semble ridiculement petit près de la paysanne avec son panier au bras. J'ai vu la Vierge sous les pots, comme elle est là avant, éphémère. J'ai vu le nuage se gorger et enfler l'orage haussmannien. C'était le ciel en dents de scie du printemps, déjà il refaisait beau à Monceau. En apprendre sur la mort, comme on savait d'un vivant qu'il sait jouer du piano et faire du skate, et qu'il préfère peut-être encore plus la musique à la vitesse. J'ai vu la nuit monter et descendre sous l'effet des respirations.